Thang cikloni phai isiar ni ada por phai plia por malom nilip ahavar sarihuti kalioni alang royalong lang thakmate borbung tarapung ana thupen hum keba phanalong karthang kang hua thengpi kewan bomahut North Eastern Silunijan Forest Range in charge ACF Pronap Teron lapen Bogijan Forest in charge bit Ranger Chingbai Rong hang lapen ari sang hotum chelangsi labangso thengpi neptun long cheklo Thengpi thengprang jongsi ave polote pier themone datum kereng sungkrung puke Kaddu kawe amuni datum lapen arnivang ingnam thengpi thengprang ke paru bom lapen ke pavir bom atum ta chini bonta lahaya sai ki claim non puanta kang ton ponchi aphan kamatha kachilar avilang ingnam thengpi kang hua phai ki jum bom ji kalisi arnivang ta ingnam ke paru sai ki claim bom ajok ilitum karbiang long ke clear seng anglong thengpi thengprang aliralon kelang miar je nangawi bom do lason thotsi sarihuti kalioni alang royalong phan hum kep Tita Chopa, Poma Thengpi ke plaktang kachong hua thengpi lang royalong phan pen ke wan bom pen ingnam rai koma sai thia tuma phan achar pen ke theglong pen phan pasang pogamat amuni datum kat etu kaddo gawe plang pharo isi so se athengpi achet nepsi puthot range sai hemalong an 1HC sis piderlo la kaddo gawe hithia long jor bulote anam sika lak isi so se longji pusi North Eastern Silunijan Forest Range IC ACF Pronap Teron hin pen thanpon labangso thengpi ke wan ke borpung anat pen Golaghat district la pen Jorhat district an ke pon kacho jordam ji aphan sik ke wan kachisik ta haipusi hon thepon kachong huatom la ha sai pen chepa helo serak noi kalite mo kisungang deng dokok ta haiputa sotdak pen pachini pon thu that the staff of the division staff to Madam Pen Patil Diplomacy Aladat P Kaparbom to Adimpal Edamsi Nilitum Kakurubasai Dengiglo Naso Kakurubasai Kedeng Rudang Nilitum La Kalinialang Royal Han Pen Han Kep Aladat ke Platang Tingpi Kaparbom so Pasangko Hutsi Nilitum Kudulo Kador Tingpi Mustame Nilitum Separi ding ben pidi ada mulai dari crossing orang dah kembali. Satang dah labang so thengpi ko pipia thengpi lo sanang nitum kene panlong ka. Actually that the sepatu pomado itu non si assessment kuri ponna almost 100 pieces nitum recovery ilo paket. Government value approximately lakh sidui nitum non si assessment kuri ponna Koilamati pen Samson inki Karbiang long live